ассалому алайкум дӯстони азизам, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншааллоҳ ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаро ҳозир ҳамроҳи апоҳом, кӯдако, ҳама каса рафтесем парки Садриддин Айнӣ. Хостам ки шумоя ҳамроҳи худам гирам якҷоя парки Садриддин Айниро тамошо кунем. шумоям то охири влог бо мо бошед духтаро, моро дастгирӣ карданро фаромӯш насозед. гуфтанӣ ҳастам ки аз ҳамаи шумо миннат дорам духтаро, барои дастгириҳои хубатон, барои меҳмонои наве ки дар каналам омадед. Ҳамаи шумоя хушомадед мегӯям ба канали оилавии худам. духтаро намоям парки Айнида расидем. Бинед ҳозир пешаш нарасида берунашда инамихел арчаи калон тайёр кардаги ҳастанд, соли навӣ кардиян. Ин тарафашда ален мондиян, пешашда бо якчанда ёлкаҳои хушрӯ тайёр кардиян. Он тарафашда бошад 2022 рақам навистиян. инҷа ба фикрам ки шабда беҳад хушрӯ аст. ино вақти гирон мешаванд света музика михел чизош гирлянду ва ёш ки гирон мешавад беҳад бо хушрӯтар меша. шумоям бубинед духтаро, худатонро як лаҳзаам бошад дар ҳамин ҷо ҳис кунед. ин тоҷикистони мо беҳад навигариҳои нав ба нав кардестиян дар ин тоҷикистон. ина духтаро пешашда расидем. ҳозир акӯжда дорем ки апамшон биёянд, баъд якҷоя медароем. дар ин ҷо намин нарху навош навистагиай чанд сум аст гуфта аз то 7 солая бепулаю дар 1 суму 2 сум ҳамин хел пул катияй даромаданаш. бо инҷа ки даромадӣ бо карусел ҳамин хел чизош бо пул катӣ. духтаро ҳозир мо даромадем дарунаш ҳамин хел парки калон будай. ҳозир инҷо шуда ягом чи нест, мегӯянд ки камтарак меравӣ, баъд он су ҳамин хел каруселҳо динозаврҳо сар мешавад. ин парк асосан ҳамин хел ҷои динозаврҳо будай. микаилҷон овардам ки бубинад, беҳад нағз мебинад ҳамин хел ҳайвонҳоро овардам ки ваям тамошо кунад ҳамин динозаврҳоя. инҷа дар ҳамин хел тоҷикистон ба пеш нависта мондиян. духтаро микаили моя хобаш бурдай, хоб ай ҳоли аку, ай хоб ки хезад хай бо дальши тамошо мекунад. духтаро парка марҳамат тамошо кунед. чанд қайки тонам барои шумо сиёмка мекунам, дальшиша музика мемонам. ба шумо тамошои хуш.
دخترها این طرفش اومدیم، این طرفش در نمیخواد چیزا تیار کردگیان. دینازورها بوده، نگه هم جا محکم یکم جاش کشادگی نه. همین یک طرفش در کم ترک همین کچلیا برای کودکا، این همینجا در میخواد لطکه همیناش کشادگی بوده. تمام دیگر همه چیزی که بود همش محکم. دینازورهای هم محکم، یکم چیه ندیدیم. Nekým برای کودکان نمیخوالی детский کچلیکا بوده. نهاز من میکایلا دیتا شنوندم. اونجا در جیانام همشان در یک جا ششتن، میکایلی مون نشش قطیشان. بعد ما یه در همین تاری یک خودش توقع شنوندم. خیلی خوب بود، ای خوب خیست و منوی دید. خیلی اومدو در همین شیش دوزه اکو کتایتسا کرده استای. محقول سودایشه بهت. میکایلی ما یکم باششت استای میخوالی کاروسیلو ده. یکم باششتگی نیست. رسیه در ما میخوال پارکو نرفتگیم جای کاروسیلوشان. اکو اینجا در اومدیم آوردیم شونه. با یک تای دیگرش در شنوندگی بودم. میکایل جانا میخوال در اون طرف بود شنوندم. نکی تلفونم زیرتش مرد که سیامکه کنم. بود اون طرف در اسپاکا بودن. میکایل جانی ماید در این شنوندیم. با میخوال بهت کودکا خورسند شدم. برای ما همه قش بس. نه که دخترها بر اومدیم رفتیم. بینه شب ده همه اینو گیرون میشود. میخوال خوشرو بهت پارکی کالونی خوشرو بود. نکین همش کار نمیکرده. همینش بزرگ که یکم چیش کار نمیکنه. خیلی که گرمی شد. انشالله که با یک بار دیگر این پارک میبیایم که همش کشاده شده که باشد. نمیخواد دخترای نمیم پارک بود، پارک عینیه. باوری دارم که برای شما هم نیز پسند آمد. دخترها اکوازی بر آمده میرویم خونه. چه خیلی که گفتم شب ده اینا همش گیران میشوند. بینن چه خیلی خوش رو میشه یک باره. حاضر اکنون میرویم تاکسی میگیریم و دلشی خانه میریم. در اینجا با شما خیر و خوش میکنم دخترها. تا ولاگ های آینده باقی در پناه خداوند باشد. انا میخوال در تاجیکستانی ما بهت نویگری های نغز و خوب و بهتر شده ایستاده است. چند قایقی تو نیستم برای شما نوار گرفتم تا که شما هم یک لحظه هم باشد شاد شوید. خیر دوستانی عزیزم باقی در پناه خداوند باشد.